Merhaba sinema severler. OVA Sinema'da bu bölümümüzde sizlere 2020'nin en iyi 10 korku filmini derledik. Hazırladığımız bu 10 filmin yanı sıra 2 tane de bonus filmimiz var. Bonuslarla birlikte tüm listeyi görmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hazırsanız sizler için derlediğimiz 2020'nin en iyi 10 korku filminin listesine geçelim. Listemize 10. sıradaki Rental ile başlıyoruz. Filmde 4 arkadaş çalışma hayatından uzaklaşıp tatil yapmak için medeniyetten uzak bir ev kiralar. Bu tatile büyük hayallerle giden bu dörtlü, ev sahibi onları karşıladığı andan itibaren tuhaflık hissetmeye başlar. Zaman ilerledikçe bu tuhaflıklar artık korkutucu bir hal almaya başlar. Güzel bir tatil hayali kuran ekibimizi tatsız sürprizler beklemektedir. Filmin konusu alışılagelmiş olsa da izlemeye değer bir film olduğunu söyleyerek sıradaki filmimize geçelim. 9 numarada Swallow, Türkçe ismiyle Saplantı var. How does it make you feel when you swallow something? Yönetmenliğini ve senaristliğini Carlo Mirabella Davis'in yaptığı filmde fakir ama güzel bir kadın Hunter Conrad, zengin bir iş adamı olan Richie ile tanışır ve zorlu hayatını geride bırakarak evlenirler. Richie mutlu bir evliliği olduğunu düşünse de aslında neyle karşılaşacağı hakkında bir fikri yoktur. Zira Hunter'ın şeklini düşünmeksizin bazı objeleri yutmak gibi bir huyu vardır. İşin kötüsü de Hunter hamile kalmıştır. Bebeği görmek için hastaneye gittiklerinde ultrasonda durumu doktor fark edince Richie deliye döner. Bu durum için açıklama bekleyen Richie istediğini alamayınca Hunter'ı bir psikoloğa gitmeye zorlayacak ve tabiri caizse film tuhaf ve beklenmedik bir hal alacaktır. Alışılmadık bir konuyla karşımıza çıkan film sinema severlere ben buradayım diyor. 8 numarada Rusya yapımı Sputnik var. ...2008 yılından bu yana özellikle kısa filmlerden tanıdığımız Egor Abramenko uzun metrajlı ve dikkat çekici bir yapımla karşımızda. Filmde bir Sovyet kozmonotu olan Konstantin uzaydaki görevinden sonra dünyaya dönerken farkında olmadan bir uzaylı türünü de yanında getirir. İşin ilginç, hatta bir o kadar ürkütücü tarafı ise Konstantin'in bu uzaylıyı bizzat kendi vücudunda dünyaya getirmesidir. Hepimizin bildiği üzere konu uzaylılar olunca olaya hemen siyah takım elbiseli ve gözlüklü abilerimiz dahil olur ve Konstantin acele bir şekilde çok gizli bir araştırma tesisine götürülür. Burada doktorlar Konstantin'in bu uzaylı türünden kurtarmaya çalışırken her geçen dakika durum ölümcül bir hal almaya başlayacaktır. Senaryosu yine mi aynı şeyler diye düşündürse de izlediğinizde neden listemizde olduğunu anlayacağınızı düşünüyoruz. Sıradaki filmimizin adı Relic ve listemizde 7. sırada yer alıyor. Filmde yaşlı bir kadın olan Edna'nın bir anda ortadan kaybolmasıyla yetkililer kızı Kay'e ulaşacaktır. Kay, annesinin kaybolduğunu öğrendiğinde kızıyla birlikte annesinin evine gider. Kay annesiyle ilgili bir haber almayı umut ederek evde beklemeye başlar. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Edna birden ortaya çıkar. Fakat davranışlarında şiddete varan tutumlar sergilemeye başlayınca film de ürkütücü bir hal almaya başlayacaktır. Mom, what is it? It's here. 6 numarada She Dies Tomorrow. Türkçe adıyla söyleyecek olursak hayatımın son günü var. I am going to die tomorrow. Filmin yönetmen ve senarist koltuğunda 6 ödül ve 20 adaylık sahibi başarılı kadın yönetmen Amy Smiths'i görüyoruz. Film genç bir kadın olan Amy'nin ölüm korkusunu konu ediniyor. Konu kulağa basit gelebilir fakat ya size ölüm korkusunun bulaşıcı olduğunu söylersek ne düşünürsünüz? Tam bu noktada ilginçleşen bir film bizlere psikolojik bir korku filmi vaat ediyor. Listemizde 5 numarada His House, Türkçesiyle Onun Evi filmini görüyoruz. All I can taste is the metal. We'll get used to it. Film
Güney Sudan'da yaşayan evli bir çiftin yaşadıkları yerin savaştan dolayı yerle bir olması sonucunda İngiltere'ye sığınması ve orada yeni bir başlangıç yapmak istemesinden sonra yerleştikleri yeni yerde karanlık bir gücün onlara eziyet edişini konu edilirken yönetmen koltuğunda ise Remy Weeks'i görüyoruz. What is that? Rats. Rats did this. 4 numarada I am thinking of ending things var. Yani Türkçe ismiyle her şeyi bitirmeyi düşünüyorum. I'm thinking of ending things. Huh? What? Did you say something? I don't think so. Sil Baştan filminin senaristi Charlie Kaufman bu kez filmin yönetmenliğini yapıyor. Ian Reid'in aynı adları çok satan romanından uyarlanan film, birlikte uzun bir yola çıkan Jake ve kız arkadaşı ona odaklanıyor. Jake'in gözden ırak bir çiftlikte yaşayan ailesiyle tanışmaya hazırlanan kadın bir yandan da ilişkilerini bitirmeyi düşünmektedir. Jake beklenmedik bir şekilde farklı bir yola sapınca kız arkadaşı zor durumda kalır ve ikili arasında somut bir gerginlik, psikolojik bir kırgınlık ve saf bir korku hissi oluşur. Excuse me? You don't have to go. I don't have to go where? Forward. Listede 3 numarada korona döneminde yaşadıklarımızı temsilen Host filmi var. Koronavirüs dönemindeki karantina sürecinde evde canları sıkılan ve birbiriyle görüşemeyen 6 kız arkadaş güncel teknolojiye ayak uydurarak Zoom uygulamasından görüşmeye karar verirler. Görüşmeye biraz renk katmak ve can sıkıntılarını gidermek için bir medyumu da buluşmaya dahil ederler. Ve grupla beraber bir ruh çağırma seansı düzenlerler. Başlarda herkes için çok eğlenceli geçerken kısa bir süre sonra hayatlarının en korkunç gecesine dönüşecektir. Film, korona dönemindeki kısıtlı imkanlarla bile ortaya güzel işler çıkarılabileceğinin bir örneği olarak listemizdeki yerini kesinlikle hak ediyor. 2 numarada Possessor, Türkçe ismiyle Sahip filmi var. ...13 ödül ve 3 adaylığa layık görülen Brandon Comberg'in hem senaristliğini hem de yönetmenliğini üstlendiği filmde yüksek kaliteli bir suikastçı olan Tasha Voss adlı kadın ilerleyen teknolojiyle birlikte insanların beynindeki implantlarla onları suikastçı olarak kullanır. Fakat son operasyonundan sonra işler her zamanki gibi gitmeyecektir. Bilim kurgu ve korku kategorisindeki film ilginç senaryosuyla dikkatleri çekmeyi başarıyor. Finish this. What are you doing? Ve listemizin bir numarasına geldik. Listemizin en tepesindeki yapım Görünmez Adam. H.G. Wells'in ünlü eserinin yeni bir uyarlaması olan filmde zeki ve zengin bir bilim adamıyla sürdürdüğü ilişkisinde fiziksel ve duygusal şiddet gören Celia Cass bir gece erkek arkadaşıyla yaşadığı evden kaçar. Kız kardeşi, çocukluk arkadaşları ve onun genç kızının yardımıyla saklanarak ortadan kaybolur. Ama tazici bilim adamı intihar edip servetinin bir bölümünü kendisine miras bıraktığında Celia bunun bir aldatmaca olduğundan şüphelenmeye başlar ve bir dizi tuhaf tesadüfler ölümcül bir hal almaya başlayacaktır. Son filmimizle birlikte 2020'nin en iyi 10 korku filmi listemizin sonuna geldik. Dilerseniz şimdi sizlere hazırladığımız bonus filmlerimize geçelim. İlk bonus filmimiz Blood Quantum, Türkçe adıyla Kan Kuantumu. 2019 Kanada yapımı olan film hakkında söylenebilecek tek kelime ürkütücü olması. Jeff Bnabry'nin imzasını taşıyan film çekim açılarından tutun senaryosuna kadar her açıdan mükemmeli yakalamış. Ölülerin tekrar canlanıp zombiye dönüştüğü bir dünyada enteresan bir şekilde Red Crow isimli kasaba sakinleri bu virüse karşı bağışıktırlar. Dış dünyadan izole olan bu kasabayı savunmak için yerle halk tek başına savaşacaktır. Son bonus filmimiz Uzaydan Gelen Renk. Orijinal adıyla Color Out of Space. Gardner ailesi şehrin gürültülü yaşantısından uzaklaşmak istemektedir. Nathan Gardner'ın babasına ait olan bir çiftlikte yeni yaşantılarına uyum sağlamaya çalışan ailenin bahçesine bir meteor düşer. Düşen meteor yeryüzünde eriyip yayıldığı bölgenin renk değiştirmesine ve uzay zamanda kırılmalar olmasına neden olur. Her şey gittikçe daha tuhaf bir hal alırken aile korkunç bir şeyin farkına varır. Meteor
dünyanın koşullarını değiştirip uzaylı istilasına açık bir hale gelmesine ve etkisine aldığı her canlının yavaş yavaş mutasyona uğramasına neden olacaktır. Bonus filmlerimizle birlikte sizler için hazırladığımız 2020 yılının en iyi 10 korku filmi listesinin sonuna geldik. Bu ve bunun gibi pek çok içerik için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sinema kuşağında görüşmek üzere, hoşça kalın.